Top. Action. Bonjour, mesdames et messieurs. Zordi, nou pou fer enn ti make-up tutorial. Premierman, nou ena lakrem idratan pou pa gat figir, pou pa gat lapo. Bon, mo kontign pas mo lakrem la, lor mo fron, tousala. Mo fini pas li bien lor mo nini, tousala. Lerla, nou pou bros avek... Mo pou pran mo eyeshadow, li dan mo kote drwat. Dan mo kote drwat, enn tigit par la. Non, dan mo kote gos. Li zis akote mo brasle. Non, lot kote, we, non, akote, we, sa mem. Mo pou ouver li. Ouver li. Mo kares li enn kout avan. Ena trwa ron ladan. Ena trwa ron. Nou pou koumanse par enn baz nwar. Wi, nwar. Nou frot pinso lor la avan. Apre, nou pou met sa lor lizie. Nou remete. Pa lor labous ki met sa, selman nou met sa lor lizie. Nou fini pas lakrem. Deziem step, nou pou proceed foundation. Mo met mo lazour lor mo nini e lor mo fron. Nou pou frot li partou pou koumsi li pa paret de kouler. E alafin, pou blend li bien, bien, sirtou o nivo lizie, tousala, parski li pou paret de kouler, kouma zot tou kone, nou ena dark circle normalman. Mo pou pas li lor mo likou, tousala. Pou koumsi li pa fer de kouler. Nou fini frot li. Ale, atann, nou dres seve enn kout. Nou al fer lizie kote gos aster. Aster, nou pran li kouler gri, savedir ron omilie la. Frote, frot bien. Frote, frote, frote. Frot bien. On fait le make-up, le eye make-up, ça s'appelle le Three Shades of Grey. Nou met li inpe dan pwint lizie la, koumadir enn lake rekin koumsa. Ale, nou mete, nou frote, nou frote. Aster nou pou proceed trwaziem step, se lapoud. Nou pou ouver lapoud la. E nou pou pas sur lazour. Apre sa, li desann o nivo du kou. E vwala. Lor nene, lor zorey, lor lalev. E se tou. Se tou. Nou al lor eyeliner. Mo eyeliner, li dan mo kote gos, li dan fon laba, akote mo bann brasle, li dan enn tib. Sa se nou eyeliner. E nou bizin pa trap li alanver, parski li pou tonbe la, li drwat. Likid sa? Likid sa, we. Ok. Ou koumans pas li lor lizie, mo konsey zot ferm zot lizie, oka ou li rant dan lizie, tousala. Bon. Met li. Mo seve. Ok, se bon. Enn wing liner. Met li, fons li, apre nou retir li. Ok, poz li. Nou dres nou seve enn ti kout, koumadir, pou sa pa rant dan lizie, ou konpran la, lesiv. Nou pas lor lot lizie aster. Sa make-up la, zot, si zot swiv sa, mo dir zot, mo pli zoli ki zot dan fet la, pa pou ena, beauty queen. Bon, le pwin lizie, li inpe pli anba. Sa, se le soursi. Evit met lor soursi dabitid, me selman, ena kont inpe orizinalite, tousa. Alor, nou avoy li lor soursi. Pou bann dimoun ki pena soursi, nou kapav mete, parski ou kone, ena kout kan ou pe epile, sepa kwa, ou pa kone, enn kout lakrem la, lot kote, ou trouv soursi inn sorti, kouma Marilyn Manson. Ale, nou ferm li mintnan pou li pa sek. Next, nou pou pran nou makiyaz, maskara, e nou pou prosid a, nou pou met kouler ble. Kouma zot trouve, li katriem, li katriem. Kouler fuchsia, ok, preferab nou fer li an roz, sa va. Dan lame drwat, nou ena kouler roz ek inpe mov, e dan lame gos, nou ena de kouler ble, de kalite ble. Ok, nou koumans met li lor nou lizie. Ok, e nou koumans apply nou de kouler ble, seki nou ena. Bon, mintnan nou pou al avek, nou pou al avek, pa frot twa lor mo linz! Nou kontign aster, nou pe al pran foundation, mo foundation dan mo kote gos, inpe devan laba, li devan, li akote sa bwat la. Wi, samem. Nou pran li, nou ouver li, parski nou ouver, mo get li, trankil. Nou pran sa bouson nwar la, nou vir li dan kote drwat, enn sel kout. Non, nou vir li. Wi, vwala, li'nn ouver. Nou met le foundation. Nou sakouy brush la enn tigit, vwala, nou met le foundation. Le foundation, so trou avek to lame, li pa bon. Sa, je te fais zero. Seki nou fer, se nou tous-tous li, dan kat kwin nou figir, lor nou de lazou, enn tigit, tigit, apre la nou frot partou. Tousa, tous lot kote, enn tigit, tous lot kote, enn tigit, tous lot kote, enn tigit. Ok, apre nou tous lor nou fron, lor nou ne. Bon, medam e mesie, kan mo dir zot tous lor nene, se tous lor nene. Fer manier li pa rant dan trou nene. Atann. Nou pou koumans avek met blush, tousa mintnan. Ok. La, nou pou apply li o nivo lezou. La. E nou fer li bien lantman pou koumsi nou pa gat li. E nou fer kote gos. La. E vwala. Mintnan, kan nou fini met li, zanr, trwa, kat kote, nou pou ponponn li. Ale, peze, frote. On frot, on frot, on frot, kat kwin. On frot bien, nou apel sa le blending. On blend pou ke sa paret zoli. Nou frot lor fron, enn tigit bien. Vwala, frot lor manton. Fer enn manier ki zot foundation li bien absorbe dan zot lapo pou li paret bien zoli. Nou al lor nou maskara. Ki maskara sa? Se pa ekri. E refase. E nou pe apply o nivo kote drwat. E kote gos. Ok. Ti bwat karton ki devan mwa, dan mo gos, pran li avan. Wi, dan mo gos. Dan mo gos, vous êtes. Mo ena inpe problem oriantasion, ou konpran. Direksion. Ti mo fou, istwar zeo, mo fail. Sa se lakol lizie, lakol popier. Popier, mo dir sa? Wi, popier. Vwala, ena enn ti bwat pwint. So pwint bizin lao. Sinon, li fane. Li va rann to lizie bien problem. Ki pou rann, non, li bizin frot lor so sa. Ok. Lizie pa kole. Nou pran nou eyelash. Se eyelash de MAC, zot al dan MAC, zot pou gagn li. Nou pran enn popier la, la, nou pran enn, nou tir li depi dan so, nou kapav met sa lor nou lizie pou fer nou paret inpe from zombie to Aishwarya Rai, Aishwarya Rai. Mintnan, se bon. Se bon. Mintnan, nou met li lor nou lizie la. Nou tat nou lizie bien. Tansion pa nou lizie sa. Ale, kole. Kol li. Nou kol li bien. Nou poz li pou kole. Vwala, vwala. Lor li ase. Beautiful. Frot li lor sa bien. Epi nou kol nou lot kote. Se bon. Kol nou lot kote. Poz li pou kole. Bon, nou bous avek lipstick de kouler rouz. Vwala. E bon, nou, What the hell? E zot pas li avek zot lame bien, pou koumsi bann plas ki manke la, li, lor zot upper lips si, pou koumsi bann plas ki manke la, li pa, li kouver. Mintnan, pou termine, nou pou pran nou lipstick. Mo ena avek mwa enn Scarlet Red de Kylie Jenner, avek mo ena Huda Beauty. Nou pou al avek Huda Beauty, so shade kouler mov. Pran kouler mov. Kouler mov, li akote. Ankor, non, non, akote, li kare, li kare. Vwala, premie kare la, li, wi. Nou ouver li. Vwala, nou sakouy li, nou fer fer enn tigit zes ar li. Pou answit met lor nou lalev. Ah. Bon la, li bon la. Nou fer nou contour bien. Nou fer nou contouring bien, pou kouma nou lalev paret bien defini. Kouma dir, lalev inpe kouma Kylie Jenner, kouma bien pulpeuse. Voilà, c'est fait pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. C'était un plaisir. The reveal now. Ok. Non, ale, se lamem la, quoi. Ok. The reveal. Oh, who's that to rape? What the hell? Eh, pa mal, hein, sa kote la. What the hell? Oh, wow. Ti kala ti bizin lame, quoi. Non, c'est... Mo la, se la, mo krwar dan fantom. Enn, de, trwa. Get sa, kouyon. Eloi, li paret serye, se bon. Wow.